Avant que tu n'écoutes la suite des effets sonores, sache que tu peux tous les télécharger gratuitement en cliquant sur le lien dans la description. C'est pas la peine de me demander comment j'ai réalisé ces effets puisqu'ils ne sont pas de moi, je les utilise juste dans mes vidéos et je vous les partage aujourd'hui. Alors abonnez-vous à la chaîne pour plus d'effets sonores. Allez, la suite des effets sonores maintenant.